Judy Austin Obasi, with a little touch of Yul Edochie, was spotted in a hotel with Yul Edochie in Lagos State. My people, second wife wahala. E don red o, mama. Guys, another one just dey trend for the internet space this evening as a commenter let us know say she saw Judy Austin and Yul Edochie in a hotel at Ajah, Lagos State. Okay now, second wife by force. So Yul Edochie couldn't take Judy Austin home. Yul Edochie no get house wey e wan carry Judy Austin enter. So anytime wey Judy Austin enter Lagos, na hotel na im Judy Austin and Yul Edochie dey stay. Chai! Hey, my people. Ah, this commenter, na God go bless you o, wey you don come open people yansh this evening, because the way wey Judy Austin carry this marriage matter for head like achievement, we think say maybe Yul Edochie build house for her for Lekki or for even Banana Island. Omo, Yul Edochie house wey e get with May, as una know say May Edochie, the woman full of wisdom, intelligent woman, wey e let us know say Yul Edochie cannot force her to accept polygamy. That woman let us know say that house, that mansion, any property wey dem get na jointly owned. So therefore, Yul Edochie no get right whatsoever to bring Judy Austin inside that apartment. Okay now, guys, make una storm Judy Austin comment section. The video wey she drop yesterday before she limit the comment section, as una know say she don go disable the comment section because of how the commenter let us know say Judy Austin and Yul Edochie was spotted in a hotel in Lagos. So therefore, Judy Austin currently dey for Lagos, but unfortunately, she no fit enter Yul Edochie house. Una know say May children don grow now. Yes, guys, they are grown enough. So if anything happen, if Yul trespass, definitely they go tell their mom or even the world about it. So therefore, Yul Edochie know his assignment as he jejely took Judy Austin, his second wife, to an hotel. Hey God, what a shame. Guys, as I talk, the video wey Judy Austin drop for im Instagram page yesterday, wey e don cause a lot of controversies as she come dey wear agbada now. Na una dey see for this picture so, say dey cover her pregnancy. A lot of people dey ask her, "Why are you ashamed? Why you dey cover your pregnancy?" Gistlover don already expose you already. You are pregnant, Judy Austin Obasi, with a little touch of Yul. So it's unfortunate we all are expecting your second child. So all this one wey you dey wear take dey cover your pregnancy no go matter in heaven. Say Judy Austin, can't you just do without Photoshop? Meanwhile, this your wig don suffer o. You no dey change wig? Ah, na wa. Gistlover really deal with Judy Austin, eh? Online in-laws, dem make this marriage miserable for Judy Austin and Yul. Guys, joke apart. So, Yul Edochie no fit take im second wife home o. Yul no get house wey e go fit accept Judy Austin make e come visit am. Only Yul can visit Judy Austin in Enugu. Ha, na wa o, Judy, what is all this? Like, this marriage of a thing, e worth all this embarrassment, insult and curse upon you? Why you just decide to ruin your life by yourself with your whole hands? Wetin happen? If at all you were not in love with your first husband, Mr. Obasi, no be so you for take even leave the man. No be so you for even dey do the man, dey deprive am the access to his children. And no be another man, another woman husband, no be you for still carry. Now you don dey hide, hide, dey sneak enter antenatal. Why? Because the man you are pregnant for is another woman's husband, and the world is against it. How you jejely build your own happiness on top of another woman's tears, and now you are currently pregnant for the second child. What is all this? And people now don dey curse you for comment section. No be your eye you take go block the comment, go limit the comment section, because a commenter, your fan, na im drop am for your comment section say you were spotted with Yul Edochie in a hotel in Lagos. Ah, Judy, so your husband no get house wey dey take you enter. Na only your husband come dey fit dey visit you for Enugu. You couldn't even step your feet into Yul Edochie matrimonial home. You wan die? Ah ah, a copycat beauty without brain is like a pig without a nose ring. You cannot compare with May Edochie. You no fit step your feet into that house now. Ah ah, wetin dey happen? Judy Austin, this is so shameful. If this comment wey I read for here and which make you come disable your comment section na true, then you are not ashamed of yourself at all. Ah, we the online in-laws, na we come dey even dey shame for you say you and your husband na hotel na una dey meet anytime when you come Lagos. My people, make una drop una comment o, because fire on the mountain. Judy Austin don disable comment section. She don hear am woto woto for body as she don dey wear agbada, dey wear big gown take dey cover her pregnancy. When Gistlover don already let us know say she was spotted in antenatal, one hospital for Enugu, where she dey go for antenatal care. Una see am say this life, e no real balance. Any marriage when you from window enter, na so e dey be. You no go get peace of mind. You go dey fear up and down. You go come dey sneak enter antenatal because of say that man wey impregnate you no be your own husband. Judy Austin, there were millions of men out there who go cherish you, love you just the way you are. But unfortunately, you come decide to ruin another woman beautiful 18 years of marriage. Because of you, Yul Edochie and his wife no celebrate 18th years anniversary. Because of you, they have gone their separate ways. They are now co-parenting, and you think say God is asleep? No be you start second wife, but unfortunately, the man involved, Yul Edochie, no do am well at all. He no do am right. For am to betray his wife, betray her trust, that woman did nothing. But guys, she was there for Yul Edochie. According to Yul, say this woman has never for once offend her. Like that woman dey there for Yul when they eventually had nothing, no sustainable job. From uni days, guys, they were so young when they started this their lovey-dovey. Unfortunately, they got married and life was good with them. Life became sweet. God blessed them with four children. And na now when everything don dey suburb small small, na now Yul Edochie come know say it's Judy Austin or no one else. My people, make una drop una comment o. This one when e be say na every three three market days, na im Judy Austin dey go for photo shoot. She wan dey compete with May Edochie wey be natural beauty. May no dey do photo shoot now. That woman, na God just create her on a Sunday morning. This one when Judy Austin, according to her fan, no be me talk am, e dey for her comment section say Judy Austin and Yul Edochie, they were spotted in a hotel in Ajah, Ajah o, where Yul Edochie get im own mansion where im dey stay. Yul couldn't take Judy home. E wan die? E no fit try am na. May Edochie go put fire, nothing dey happen because that house na the gather get am. It's unfortunate and so shameful that Judy Austin na hotel na im go dey see Yul Edochie. Guys, make una drop una comment for the comment section. This na Bazzy News, so God bless you massively. To all my returnees, I don't take your love and support for granted. Make una begin support me, smash on the subscribe button if you never subscribe, and make you no fail to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. The fact when e be say Yul Edochie no see anything wrong in Mr. Obasi coming out to tell the whole world that he is still legally married to Judy Austin, say her bride price, they never return am. Yul Edochie up till today no react. Una go see am say that man is under a spell. There is something beyond love. This one don pass love. This one na kayamata na im dey work. How family reject a woman. Your father even come out say he didn't feel good. He didn't felt good for you marrying a second wife. Yet, you still dey Ijele Odogwu for social media with Judy. Unfortunately, na hotel na una dey meet una sef anytime Judy Austin dey for Lagos. What a shame. Abeg, go build another house o, because that house wey you and May Edochie jointly owned, you cannot take Judy Austin in. If not, yawa go gas. Thanks, guys. I will see you on my next upload. Do have a lovely and beautiful week ahead. Bye, guys. Bye.